Siyan gwnang bwsa hwnkhe buphani mwkhang chwng rw-o, tamo khe bwsa butua khe bumano bwkha swbai-o. Samung hamya bai ajemani rang ri nini kaham khlai glak, tamo khe soi le nini langmano mwthangnai. Subraiyung borok soirokno ma cha ya khe ton ya, tamo khe borok hamyarok manna muchungmano le man rw ya khlai-o. Yak seler khe nwng bigra wngnai, tamo khe yak kwsrang wng khe nwng gwnang khanai. Kha sinai bwsa khe rana jorao'-no ra-o, tei rama jorao thu-ui tongnai bwsa khe lachimung se tubu-o. Borok soirokni saka-o hamari klai-o, tamo khe borok hamyarokni khugo khe ualaimung mang tongo. Borok kahamrok khe borok hamari se hwnwi muitu khlaijaknai, phiya borok hamyarokni mung khe sogwi thangnai. Kha sinai borok khe dagimarokno khna-o, phiya kok swbaknai butuarok khe komorwi thango. Kok bai samung bai gothokjak khe tongnai khe kirina kwrwi khe tongwi mannai, phiya lama chaya himnairok khe bo manjagwi painai. Mokol tai khe kok sama ualaimung se tubu-o, phiya kha torwi khoraima khe tong kwchang tubu-o. Borok soirokni khukni kok khe langmani twimuk, tamo khe borok hamyarokni khugo khe ualaimung mang huijak tongo. Naislerma khe jolimungno bang rw-o, phiya hamjakma khe bebak hamyarokno kobolo. Sinai borokni thani khe elemni kok tongo, phiya butuarokni phikungni banta khe raidang tongo. Siyan twinairok khe elem se thumo, tamo khe butuarok golok golok wng khe komormung se sampha-o. Rang ri se gwnangrokni nok kuchuk. Biyal se bigrarokno sokomoro. Borok soirokni samungni manthai khe langma rw-o, tei borok hamyarokni manmarok khe sumsok bang rw-o. Phrwngma kokno khunju kannai borok khe thangnani lama-o, tamo khe khoraimungno khnaya borok khe lama koroui pherwi thango. Tatal sanairok sejamung se hui tono, tei buini mungwi kok hamya sanairok khe butua se. Kok kwbangma wngma aro chaya kwrwi wngya, tamo khe siyan kwrwngrok khe kok sathaiyaui tongo. Borok kahamni bwslai khe rukphai saijak hai, tei borok hamyani uansukma le mungsa chukya. Thanks for watching.